Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Театрсен каҫӗ, Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестиваль тата 10 ытла спорт ӑмӑртӑвӗ. Йӗркелӳ комитечӗ Республика кунӗнчи тӗп мероприятисене палӑртрӗ. Раҫҫейре паян студентсен кунне уявлаҫҫӗ. Чи пултаруллӑ чӑваш студенчӗсем республика Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫни ҫинчен калакан сертификата илчӗҫ. Шупашкарта Мария Ухсай писателӗн, драматургӑн асӑну хӑмине уҫрӗҫ. 21-мӗш хут 21-мӗш регионта. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестиваль кӑҫал ҫакӑн пек лозунгпа иртӗ. Пурӗ Чӑваш Енре 4000 ытла артист килессе кӗтеҫҫӗ. Республика кунӗнчи ытти мероприятие Правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кунта уявӑн йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗ иртрӗ. Йӗркелӳ комитечӗ сӳтсе явнӑ тӗп ыйтусенчен пӗри – уява ҫутатасси. Ыйтӑвӗ ҫивӗч, мӗншӗн тесен пирӗн уяв пирки хамӑр республикӑра ҫеҫ мар, Раҫҫейпех пӗлтерме тӑрӑшмалла. Апла пулсан ӑна тӗплӗнрех, интереслӗрех йӗркелемелле. Телевидени, радио, хаҫат-журналсем вара Республика кунне туллин ҫутатма хатӗр. Яланхиллех Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестиваль уява илем кӳрӗ. Унӑн кӑҫалхи слоганӗ те хӑйне евӗрлӗ – 21-мӗш хут, 21-мӗш регионта. Культура министрӗ Вадим Ефимов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, фестивале кӑҫал 4000 ҫынтан кая мар килмелле. Ҫӗнӗлӗхсем те пур. Театрсен каҫне йӗркелеме сӗнеҫҫӗ. Чӑваш драма театрӗ пурте юратакан «Ялта» спектакле шалти сцена ҫинче мар, халӑх умӗнче урамра выляма пултарать. Унсӑр пуҫне культура министерстви пӗтӗм чӑвашсен Акатуйне ирттерессине те хӑй ҫине илме хатӗр. Июнь уйӑхӗнче официаллӑ майпа республикӑра 10 спорт ӑмӑртӑвӗ иртмелле, ҫав шутра тӑваттӑшӗ Раҫҫей пӗлтерӗшлӗ, терӗ спорт министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Алексей Яковлев. Республика кунне уявланӑ вӑхӑтра улттӑмӗш хут Шупашкар экономика форумӗ пулать. Алексей Табаков министр ӑна кӑҫал Раҫҫейре ирттерекен экологи ҫулталӑкӗпе ҫыхӑнтармашкӑн ыйтрӗ. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика. Паян Татьянӑсен тата студентсен кунӗ. Шӑпах ҫак кунтан хӗллехи каникул пуҫланнӑран аслӑ шкулсенче пӗлӳ пухакансем уйрӑмах анлӑн паллӑ тӑваҫҫӗ ӑна. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчи культура ҫуртӗнче пухӑннисене Михаил Игнатьев саламларӗ. Кунта студентсен пуҫарӑвӗсен фестивалӗ иртрӗ. Уява тӗрлӗ аслӑ шкулта, техникумсемпе колледжсенче вӗренекенсем хутшӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫамрӑк ӑрура пирӗн пуласлӑх пулнине палӑртрӗ. Хӗрсемпе каччӑсене пӗрмай ума тӗллев лартса пурнӑҫа кӗртме сӗнчӗ. Патшалӑх вара пулӑшма хатӗр, терӗ вӑл. Уйрӑмах пысӑк ҫитӗнӳ тунисене акӑ наградӑсем пачӗ. Ҫамрӑксем вӗренме ҫеҫ мар, пултарулӑхне аталантарма та вӑхӑт тупаҫҫӗ. Паянхи уяв та студентсем сессирен сессиччен хаваслӑ пурӑннине ҫирӗплетрӗ. Вӗренӳре, ӑслӑлӑх енӗпе тата пултарулӑхра пысӑк ҫитӗнӳ тӑвакан ҫамрӑксене ҫулсерен республика Пуҫлӑхӗн ятарлӑ стипендипе хавхалантараҫҫӗ. Уйӑхсерен паракан пулӑшӑва 1000 ҫамрӑк тивӗҫет. Вӗсенчен пӗр пайне правительство ҫуртӗнче чысларӗҫ. Ҫамрӑк пулин те йывӑрлӑхсем умӗнче парӑнаканнисем мар вӗсем. Ӗҫре-и, вӗренӳре-и, пур ҫӗрте те малта пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗпе ирттернӗ тӗлпулӑва та ҫитӗнӗвӗсемпе мухтанма килмен. Республика, ҫӗршыв шайӗнчи ҫивӗч ыйтусем кӑсӑклантараҫҫӗ вӗсене. Стипендиатсене ҫивӗч тӑнлӑ яш-кӗрӗм тӑван республикӑран пысӑк хуласене тухса кайни пӑшӑрхантарать. Хастар йышӑн Чӑваш Ен пуласлӑхӗшӗн тӑрӑшмалла, ҫавӑнпа та вӗсене республикӑна тавӑрма ятарлӑ политика йышӑнмалла, палӑртать Ҫамрӑксен социаллӑ технологийӗсем пӗрлешӗвӗн Канашӗн председателӗ Дмитрий Дмитриев. Михаил Игнатьев ҫамрӑксен ӑнтӑлӑвӗсене шута илсе чун туртнипе урӑх хуласене те ҫитсе курма сӗнчӗ. Ҫапах та хамӑр тӑрӑхрах пурӑнма шут тытнисене пур енлӗн хавхалантарма тӑрӑшӑпӑр, тет вӑл. Республикӑра ку тӗлӗшпе Ҫамрӑк ҫемье, Земски тухтӑрӗ федераллӑ программӑсем аван пурнӑҫланса пыраҫҫӗ. Вӗрентекенсене тата ял тӑрӑхне ӗҫлеме ҫул тытакансене, харпӑр хӑй ӗҫне пуҫарса ярас текенсене ҫул хывма пулӑшаҫҫӗ. Студентсен отрячӗсене ертсе пыракан Антон Струкова вара наци ыйтӑвӗ канӑҫ памасть. Чӑваш ачисем хӑйсен нацинчен вӑтанни, писни тӗлӗнтерет ӑна. Ку енӗпе тутарсенчен тӗслӗх илмелле, палӑртать вӑл. Ку шухӑша пурте тенӗ пекех ырларӗҫ. Элара пӗрлешӗвӗн ҫамрӑксен канашӗн председателӗ Михаил Сергеев вара кулленхи тума чӑваш эрешӗсемпе илемлетме те сӗнчӗ. Ял тӑрӑхӗсенче физкультурӑпа спорта аталантаракан «Урожай» обществӑра вӑй хуракан Екатерина Петрована ҫамрӑксене сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарас ыйту кӑсӑклантарать. 2012 ҫулта Пӗтӗм Раҫҫейри тӑххӑрмӗш ял вӑййисене ирттерме пулӑшнӑ май вӑл ял тӑрӑхӗнче ӳсекенсен спортпа аталанма условисем ҫителӗксӗр пулнине аван чухлать. Ялта ҫавӑн пек спорт мероприятийӗсене ирттерсе тӑмалла. Мӗншӗн тесен хулара кунта ачасене валли. Питӗ условисем нумай. Катоксем, тӗрлӗ секцисем не кайма пултараҫҫӗ вӗсем. А ялсенче именно ҫынсен питӗ хутшӑнас килет пулсассӑн та только район если район специалисчӗсем вӗсене кӑлараҫҫӗ таҫта та пулсан мероприятине, унта анчах хутшӑнаяҫҫӗ вӗсем. Чылай ыйтӑва хускатаҫҫӗ паянхи ҫамрӑксем. Республикӑра туризма аталантарассине те, волонтерсен базине йӗркелессине те, музыка шкулӗсене ҫӗнӗ инструментсемпе тивӗҫтерессине те. Михаил Игнатьев пур сӗнӗве те палӑртса пычӗ. Ҫамрӑксен шухӑшне яланах шута илме тӑрӑшатпӑр. Вӗсенче ҫӗршыв пуласлӑхӗ, палӑртрӗ вӑл. Тӗлпулӑва пухӑннисем республика Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫни ҫинчен калакан сертификата Михаил Игнатьев аллинчен илме тивӗҫ пулчӗҫ. Шанса панӑ яваплӑха тӳрре кӑларма сӑмах пачӗҫ. Регина Тимофеева, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫынна вӗлерни, вӑрлани, сутни, саккунсӑр майпа ирӗксӗр хӑварни, май пур ҫӗртех ӗҫ укҫи тӳлеменни, коррупциллӗ преступленисем туни. Иртнӗ ҫул суд умне влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем, депутатсем, судьясем, полици ӗҫченӗсем, ҫавӑн пекех предприяти пуҫлӑхӗсем тӑнӑ. Вӗсене хирӗҫ пӗр пин ытла уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Кун пирки Раҫҫей Федерацийӗн Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗ йӗркеленӗ пресс-конференцире пӗлтерчӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Следстви комитетне 2011 ҫулхи январӗн вунпиллӗкмӗшӗнче йӗркеленӗ. Ҫак вӑхӑтранах Чӑваш Енри следстви управленийӗ ӗҫлет. Унта тӑрӑшакансем преступленисене оперативлӑ тӗплӗ тишкерес, малтанхи следстви вӑхӑтӗнче саккунлӑха, ҫын прависемпе ирӗклӗхне хӳтӗлес енӗпе тимлеҫҫӗ. Ҫавна май следстви управленийӗ Шалти ӗҫсен министерствипе кӑна мар, мӗнпур шайри влаҫ органӗсемпе тата общество организацийӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Унччен шалти ӗҫсен органӗсем тӗпченӗ налук преступленийӗсене те халӗ следовательсем тишкереҫҫӗ. Ку енӗпе иртнӗ ҫул 26 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Сиен виҫи 536 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Иртнӗ ҫултанпа Следстви комитечӗ ҫул ҫитменнисем тунӑ йывӑр тата уйрӑмах йывӑр преступленисене тӗпчет, ачасем тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫсене тишкерет. Пӗлтӗр 164 ача шар курнӑ. Кӑтарту 2011 ҫулхинчен виҫӗ хут ӳснӗ. Коррупци теми уйрӑм калаҫу. Пӗлтӗр республикӑри судсем коррупципе ҫыхӑннӑ ҫӗре яхӑн уголовлӑ ӗҫ тишкернӗ. Ҫав шутра налук службин управленийӗн ертӳҫи пулнӑ Аркадий Дергачев тӗлӗшпе те. Ӑна виҫӗ ҫуллӑха колони-поселение ӑсатма йышӑнчӗҫ. Уголовлӑ ӗҫпе ҫыхӑннӑ сиен виҫи 18 миллион тенке яхӑн. Тӗп хулари Ленин районӗн сучӗ приговорӗпе иртнӗ ҫул должноҫ полномочийӗсемпе киревсӗр тӗллевпе усӑ курнӑшӑн Чӑваш Республикин министрӗнче ӗҫленӗ Анатолий Николаева та айӑпланӑ. Журналистсем Промтрактор вагон пӗрлешӗвӗн директорӗсен канашӗн председателӗнче тӑрӑшнӑ Семен Млодикпа уйрӑмах интересленчӗҫ. Ӑна предприятин укҫипе 273 миллион тенкӗпе тӗллевсӗр усӑ курнӑшӑн айӑплаҫҫӗ. Мускав район сучӗ Млодика иртнӗ ҫул октябрь уйӑхӗнче вӑхӑтлӑха ирӗке кӑларнӑ. Куншӑн вӑл 20 миллион тенкӗ салук тӳленӗ. Хальхи вӑхӑтра Семен Млодик Мускавра пурӑнать. Ӑна пилӗк адвокат хӳтӗлет. Ушкӑнпа каварлашса тунӑ преступленисене тӑрӑ шыв ҫине кӑларас енӗпе кӑтартусем уйрӑмах курӑмлӑ. Иртнӗ ҫул ултӑ уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. 22 ҫын суд тенкелӗ ҫине ларнӑ. Ҫапла майпа Ҫӗмӗрле, Муркаш, Канаш, Куславкка, Патӑрьел районӗсенче, тӗп хулара тата Ҫӗнӗ Шупашкарта преступниксен пӗрлӗхӗсене тӗп тунӑ. Вӗсем тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫсем пуҫарнӑ. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика. Ҫыравҫӑ, драматург, куҫаруҫӑ Мария Ухсай ҫуралнӑранпа паян 105 ҫул ҫитрӗ. Унӑн юбилейне халалласа республикӑра тӗрлӗ мероприяти йӗркеленӗ. Вӑл ҫуралнӑ Куславкка районӗнчи Карач ялӗнче паян аса илӳ каҫӗ иртрӗ. Тӗп хулара вара асӑну хӑмине уҫрӗҫ. Республикӑри паллӑ ҫынсем, ҫыравҫӑсемпе культура ӗҫченӗсем Мария Дмитриевна пултарулӑхне тепӗр хут хак пачӗҫ. Унӑн хайлавӗсен пӗлтерӗшӗ ҫулсем иртсен те нимӗн чухлӗ те чакманнине палӑртрӗҫ. Мария Ухсайӑн ӗҫӗ-хӗлӗ Чӑваш Республики умӗнче, чӑваш халӑхӗ умӗнче тунӑ ӗҫӗ питӗ сумлӑ, питӗ вӑйлӑ, пултаруллӑ. Ҫавӑнпа та эпир ӑна чысламасӑр тӑма пултараймастпӑр. Халь ӗнтӗ ҫак асӑну хӑми уҫӑлни эпир ӑна сума сунине пӗлтерет. Вӑхӑчӗ тахҫанах ҫитнӗ, но пурнӑҫлама паян кӑна пултартӑмӑр. Мария Ухсайӑн чи малтанхи произведенийӗ «Хӗрлӗ тутӑр» ятлӑ сӑвви 1926 ҫулта «Канаш» хаҫатра пичетленнӗ. Яков Гаврилович Ухсайпа пӗрлешсен Шупашкара пурӑнма куҫнӑ. Вырӑс писательсен произведенийӗсене чӑвашла куҫарма республикӑри театрсем валли пьесӑсем ҫырма пуҫланӑ. Пукане театрӗ уйрӑмах вӑл ҫырнӑ «Телей ҫулӗ» пьесӑна хаваспа йышӑнать, ӑнӑҫлӑ сцена ҫине кӑларать. 1947 ҫулта Мария Ухсайӑн калавӗсем уйрӑм кӗнекен пичетленсе тухаҫҫӗ. Тепӗр икӗ ҫултан ӑна СССР писателӗсен союзне илеҫҫӗ. 1952 ҫулта ҫыравҫӑ хӑйӗн тахҫанхи ӗмӗтне пурнӑҫлать. Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫипе революци вӑхӑтӗнчи чӑваш ялӗнче пуянсемпе чухӑнсен кӗрешӗвне сӑнласа кӑтартакан виҫӗ кӗнекеллӗ повеҫ ҫырма тытӑнать. Ӑна вӑл «Кӑра ҫилсем» ят парать. Мария Дмитриевна вӑл лидер пулнӑ. Лидер паллисем, лидер енӗсем унра питӗ вӑйлӑ аталаннӑ пулнӑ. Тӗслӗхрен кунта Ольга Яковлевна каласа парать, аса илет. Ҫирӗммӗш, вӑтӑрмӗш ҫулсем колхозсем пулман-ха. Колхоз йӗркелеҫҫӗ. Пӗрремӗш колхоз председателӗ пулма кама суйлаҫҫӗ тетӗр? Мария Дмитриевнӑна, хӗрарӑма, арҫынна мар. Ҫакӑ унӑн лидер паллисем пурри ҫинчен калать тен. Мария Дмитриевнӑн пӗтӗм пултарулӑхне кӗскен кӑна хаклас пулсассӑн ҫапла каланӑ пулӑттӑм. Ун чухнехи чӑваш писателӗсем пурте таса алӑпа, таса чунпа ӗҫленӗ. Вӗсем литературӑна бизнес тесе шутламан, вӗсем литературӑна шоу туса яман, вӗсем литературӑна чтиво шайне антарса лартман. Пирӗн вӗсенчен вӗренмелле те вӗренмелле. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика. Юрласа, сӑвӑ каласа тата тарӑн шухӑша яракан сӑмах каласа пахаларӗ халӑх Лидия Филиппова ҫыравҫӑн черетлӗ кӗнекине. Презентаци Чӑваш наци вулавӑшӗнче иртрӗ. Лидия Филиппова чӑваш литератури каҫалӑкӗнче ӳсӗмлӗ ӗҫлекен авторсенчен пӗри. Юлашки вӑхӑтра унӑн кӗнеки пиҫсе тухман ҫул та ҫук пуль тупата. Хальхинче вӑл пирӗн вулакан патне ылханнӑ хура ҫӗмӗрт кӗнекене илсе ҫитерчӗ. Ку кӗнекен хӑйнеевӗрлӗхӗ мӗнре-ши? Эпир Лидия Ивановна Филиппова вӑл сӑвӑсем ҫырнине тахҫанах сисетпӗр-ха ӗнтӗ. Ун сӑввисемпе пӗлетпӗр, ун сӑввисемпе юрӑсем те юрлаҫҫӗ, вуланӑ, хаҫат-журналта пичетленнӗ. А кунта вара калавсем. Вӑл питӗ вулакансемшӗн юратнӑ жанр вӑл. Пирӗн чӑваш литературинче чи юратнӑ жанрсем вӗсем калавпа повесть. Ылханлӑ хура ҫӗмӗртре паянхи ҫамрӑксен пурнӑҫӗ. Мӗнлерех вӗсем? Тӳрех ура ҫине тӑма хӑтланакансем, аслисен сӑмахне хӑлхана чикме юратманскерсем. Тупсӑмӗ Лидия Ивановнӑн ҫӗнӗ кӗнекинче. Хаклавӗ вара чӑннипех халӑх хаклавӗ пулчӗ темелле пуль. Залра шкул ачисемпе студентсем, интеллигенци, ӑсчахсем, республикӑн тӗрлӗ районӗсенчен пуҫтарӑнса ҫитнӗ учительсем. Вӗсем кӗске докладсем хатӗрлесе килнӗ. Пурте пӗлекен Кураков академик та кунтах. Анатолий Кибеч хӑй те Лидия Филипповӑн пултаруллӑ ӗҫченлӗхӗнчен тӗлӗнме пӑрахмасть. Эп хам та иккӗ ҫеҫ кӑларнӑ ӗнтӗ, а вӑл виҫӗ кӗнеке кӑларчӗ. Питӗ тухӑҫлӑ ӗҫлет. Питӗ, питӗ. Ҫавӑнпа эпир ӑна саламлатпӑр. Ентешсем питӗ йышлӑн килнӗ кунта, саламлаҫҫӗ, ырӑ сӑмахсем калаҫҫӗ. Эпир шанатпӑр, вӑл малашне те питӗ тухӑҫлӑ ӗҫлессе, пире хӑйӗн ҫӗнӗ хайлавсемпе савӑнтарасса. Лидия Филипповна илемлӗ сӑввисемпе пӗр теҫетке кӑна мар чуна тивекен юрӑсем ҫырнӑ. Ӗнерхи каҫра та ӑшпиллӗ юрӑ-кӗвӗ пире лӑпкаса темӗнчен кӗнеке хаклавӗн тыткӑнӗнче тытрӗ. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика. Правительство членӗсем патшалӑх канашне хирӗҫ. Саккун йышӑнакан тата ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем футболла тата волейболла выляса тупӑшрӗҫ. Влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем пурте спортпа туслӑ. Ҫакна Чӑваш Ен ертӳҫин администрацийӗнче ӗҫлекенсем, министерство пуҫлӑхӗсем хӑйсен тӗслӗхӗпе ҫирӗплетрӗҫ. Командӑна Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Саккун йышӑнакан влаҫ органӗсен йышӗнче депутатсем тата Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн ӗҫченӗсем пулчӗҫ. Чи малтанах ӑмӑртӑва хутшӑнакансемпе залра ларакансем Патшалӑх Канашӗн председательне Анатолий Князева ҫуралнӑ кунпа саламларӗҫ. Анчах ӗҫтешӗсем ҫӗнтерӳпе савӑнтараймарӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн команди вӗсене ҫӑмӑллӑнах парӑнтарчӗ. Пилӗк-тӑваттӑ шутпа вӗҫленчӗ футбол. Пӗр гола Михаил Игнатьев хӑй тапса кӗртрӗ. Ҫакӑнпа спорт уявӗ вӗҫленмерӗ. Ертӳҫӗсем волейболла та вылярӗҫ. Ку енӗпе те республика Пуҫлӑхӗн команди 3-0 шутпа ҫӗнтерчӗ. Михаил Игнатьев пурне те ҫӗнтерӳпе саламларӗ. Пурнӑҫри темиҫе сехете сывлӑха халаллани пысӑк ҫитӗнӳ. Пухӑннисем ҫакнашкал ӑмӑртусене малашне те йӗркелеме калаҫса татӑлчӗҫ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Италия близко. Беатриче – изысканность, чувство меры и безупречный вкус. Капризный, манящий и недоступный. Он создан, чтобы покорять. Беатриче. Мегамол – мультибрендовый бутик «Стрекоза».